Scanna Gaeilge. Tá fad Scanna Gaeilge fascú an chéad scanan ón stúrthóir Seán Breanna as Gleatad Chonamara, rownithe ag ifte le bhfuil an niomaíochtar son na héireann don na gradam Oscar im léana. Siad Donal O'Haley, fanúla ní látharta agus Cillian ó Garvey atas na príomhpháirteannaí sa scanan fascú, leagan dúrscéil le Donal Ryan, The Thing About December. An cóla tua films a léirí fascú do TG Cahar faoin scéim Sinní Cahar. Seo an dara bliana sa chéile ggóil Scanna Gaeilge a rinneadh faoin scéim Sinní Cahar rownithe ag ifte don rannog don Scanan idirnáisiúnta is fearr. Ba é aracht an scéin séir faoin gharta mór rogha ifte don rannog don Scanan idirnáisiúnta is fearr an airí. Beithir a súlanis go raibh fascú céimníos fuide agus éite eil an ghearr lista dainnim nach an radam a bheith ar siúl miabran siúgain i Los Angeles. Agus a rogha a fógart acu bhil locht ifte sár scéalaíocht an Scannain a raibh bhaim ar locht féchanna i deangaí irbí. Tugu malúir leid do Donal O'Haley as na haile in Indirán an Gleatad Chonamara a thuglis leochaileacht agus wignas a charachtar. Scéal teachta ninive é fascú faoi air sinianta as an Ghaeltart ar bhégan do fás suas tar éis wes a wintere. Bunyan an drámaíocht agus an teannas sa scéal leis na caidiribh agus na cintí tal a déanú ag John Cunliffe atá chur a láthair ag Donal O'Haley.